Ako si Jassy. Nagpunta akong US para magpar-TikTok. For today's video, puro man sa nakaniguan. Kung pasado sa standards mo, dimii. LDR, 3 litra. Nganing madaring masabutan. 3 lang yan, pero kahinararom ning kahulugan. Para lang to sa mga tahong handang lumaban, relasyon na para sa mga matatag na taho lang. LDR, para sa iba, may itong patutunguhan. Relasyon na puro pangako, budagurgaping bidyakulan. Sa dong sitwasyon na kung kaya mong panindigan, mapapamati man ang tunay na pagmamaharan. Sa kadurdag pang pagitan, langit labo buda kadagatan. Minsan gaaway na kamo, mi na kamo nagakaintindihan. May mga ardaw na kamo pigasubok, permi kamong connecting. Pero sa dungungol mo lang, ang sugok-sugok ni Pay gaburbagting. Bukong porket harayo, mi na kamo magkakatuluyan. Bukong porket harani, kamo na ang magkakadagusan. Dahil ang landas nyo pwede man mag-iba, sa sadong iglap lang pwedeng mauyag kamong dawha. Pero kung talagang mahar ka niya, matiwara ka na miing pagdududa. Miimo siya makuptanan, miimo siya mahadukan, miimo siya makaubay sa gabing kaipuhan. Pero hingunay ko lang, hanyan lang ba ang basihan din relasyon na pangmatagaran? Magtiwara ka lang, duwaging sorsend lang ning laylay mong susubudaburay. Magkaharayo ka mo ninto, pero ang distansya bukong panghabang buhay. Ang ardaw galipas man, magpakatatag ka kapit lang. Sa dong ardaw pag mata mo, siya mabungad na lang sa imo. Tapos mataram, mahal, salamat. Salamat tami ika nagsuko. Salamat tami ika nagbutas. Salamat sa huray na paghurat. Salamat sa pigaparasen mong picture na hubad. Ang simbag tabi, maparibod mo na ako sa asawa ko mahal. LDR, para sa nasa dawhang tahong batid makontento. LDR, minsan para sa kabit mo na ang habol lang sa imo sweldo. Kung LDR ka, kapit lang, ginusto mo yan. Kung tinapos mo tong video, mabalos tabi.